ဆီယာမခင်လာပြေဝုံရှိတာထားတယ်ဖြည့်စည်းရာရဲ့တရားရီဝိထုတိုလေးများဆိုတဲ့စာစုလေးတွေကောင်းဆင်နံပါတ်တွေဖြစ်တဲ့နောက်ဆုံးအိမ်မက်ဆိုတဲ့ကောင်းဆင်လေးကိုဖက်ပြပေးမှဖြစ်ပါရဲ့ရှင်ရှင်တထိတ်ထရဲ့တမီးလေးရဲ့စံတာဖြည့်စည်းပေးခြင်းလာပါတယ်ဘလို့လို့ရပါတင်လာမေကိုယ်တိုင်လည်းကျမ်းမာလာရဲမဟုတ်တော့ သမီးလေးစံတာဖြည့်စည်းဖို့မလွယ်ရလဲဒုက္ခဒါပေမဲ့လေဆေးဝါးပြည့်စုံနဲ့သမီးလေးလိုရာလိုက်ဖို့တင်လာမေဆုံးဖြတ်လိုက်တယ်မမေသမီးနဲ့အတူမလိုက်ပါနဲ့ဒါဆိုဖေဖေသမီးနဲ့အတူလိုက်မှာပေါ့ဟလာသမီးရကောင်းကိုခက်ဖြည်းဖြည်းရမ်းပြနေတယ်ဖခင်ဖြစ်သူကလဲသမီးရဲ့နှစ်ဖူးကစံစားလေးတွေကိုတတ်တင်ပေးရင်ပြောလိုက်တော့လဲ ဟမ်ဖေဖေသမီးကသမီးတငယ်ချင်းနေပဲသွားခြင်းနေ။အော်သမီးရဲ့အမှန်တကယ်လဲသမီးလေးမှုန်ရွှေကြီးရဲ့စံတာဖြည့်စည်းပေးခြင်းလှတယ်။သမီးလေးမှုန်ရွှေကြီးမွေးကလေးကကျမ်းမာလှတယ်မဟုတ်။တင်လှမေလဲမကျမ်းမာတဲ့ကြားကသမီးလေးမှုန်ရွှေကြီးကိုခက်ခက်ခဲခဲမွေးလာခဲ့ရတာ။အသက်40ပြည့်တဲ့နေ့မှာသမီးလေးကိုတိုက်တိုက်ဆိုင်ဆိုင်မွေးလာခဲ့ရတယ်။ တင်လာမေအသက်40ပြည့်တဲ့နေ့မှာသမီးလေးမှုန်ရွှေကြီးကိုမွေးခဲ့တာဖြစ်လို့အမေနဲ့သမီးအသက်40တိတိကိုကွာတယ်။အမေနဲ့သမီးမွေးနေတိုင်းရွှေတကုံဖျားသွားဖို့ကြတယ်။တနေ့ရက်တရက်ထဲဖျားမှာပန်းလူရေချမ်းကပ်ဖျားမှာတွေ့ကြတဲ့တန်ကတီလာရှင်အသက်အရွယ်ကြီးသူကလေးတငယ်လေးတွေကိုမုံပဲတရေစာအလူငွေ အဲ့လိုမျိုးကုသိုလ်ဌာနလေးတွေလုပ်ခဲ့ကြတာ19နှစ်လောက်ကြာခဲ့တာအဲ့ဒီနေ့ဆိုတင်လာမေပြောသလိုသမီးလေးလည်းပြောတယ်သမီးတို့ဖေဖေလေးကိုရိုင်းကားမောင်းပြီးရွှေတကုံဖျားကိုလိုက်ပို့တတ်တယ်မနစ်ကစပြီးသမီးလေးနေထိုင်မကောင်းဖြစ်လာတယ်တင်လာမေကိုရိုင်းလည်းလေးဘက်နာရောဂါကြောင့်နေထိုင်မကောင်းဖြစ်လာတယ် တကယ်တော့တတရားနေ့ဆောင်မေးပွဲဖြေကန်းနီးနှလုံးအားနဲ့ရောဂါကြောင့်ဆောင်မေးပွဲဖြေခွင့်မရလိုက်ဘူးသမီးရစာသိပ်တော်ရာကြောင့်နှစ်မျိုးပင်မဲ့ကျမ်းမာရေးကပိုရေးကြည့်တယ်လေတင်လာမီလေမဖြစ်နိုင်လို့သားရင်ကျမ်းမာရေးနေ့ဆောင်မေးပွဲကိုရွေးရမယ်ဆိုရင်သမီးလေးအတွက်ကျမ်းမာရေးပဲအဓိကထားရွေးချယ်လိုက်ပါတယ်သမီးလေးခမရစာရီကျက်ပြီးသား ရပြီးသားဖြစ်ပါရဲ့မဖြေလိုက်ရတာစိတ်မကောင်းစရာအမေဖြစ်တဲ့တင်လှမီလေးစိတ်မကောင်းပင်မဲ့မတက်နိုင်သမီးလေးကိုစာမေးပွဲအတွက်လက်လျှော့ဖို့ပြောလိုက်ရတာစိတ်မကောင်းနောက်နေ့သမီးလေးဆေးရုံတင်လိုက်ရတယ်ဆရာဝန်ကဆေးရုံလာတာအချိန်မီပဲပြောလို့စာမေးပွဲကိုလက်လွတ်လိုက်ရတာမှန်နေဆိုတာသိလိုက်ရပြီ အဲ့ဒီနေ့ကလေးကတရွေ့ရွေ့နဲ့ဖြည်းဖြည်းချင်းမကောင်းလာလိုက်တာအခုချိန်ထိပါပဲခုတော့သမီးလေးနေဝင်ချင်းတဖြည်းဖြည်းနီးတစ်ထပ်နီးလာပြီဒီဖေဒီမေရိုးနဲ့နေရမယ့်အချိန်နေနေလာပြီလေသမီးလေးကလေးဘွားတွေကခရီးသုံးကောက်ထွက်ဖူးတယ်ဖေဖေမေမေရိုးနဲ့ကြိုက်သေးရိုးဖျားဖို့သွားတာနှစ်ခေါက်မန္တလေးမှာရှိတဲ့တင်လှမေရဲ့အကိုစီသွားလဲတာတစ်ခေါက် စုစုပေါင်း၃ခေါက်တိတိသမီးလေးမှာအချစ်ဆုံးတငယ်ချင်း၃ယောက်ရှိတယ်။မုံမိုးဆန်း၊ခင်မြတ်ဦး၊ဝေဝေခင်တက္ကသိုလ်ပထမနှစ်ကလေးကချစ်ခင်စွာတွဲလာခဲ့ကြတဲ့သူတွေမကျမ်းမမချူချာလာတဲ့မှုန်ရွှေကြီးတယောက်တငယ်ချင်းတွေနဲ့ခရီးထွက်ခြင်းစိတ်တပွားပွားဖြစ်လာတယ်။အိမ်ပြန်ရောက်လို့အဖေအမေတို့ကိုတငယ်ချင်းတွေနဲ့အတူတူခရီးထွက်ခြင်းနဲ့လို့ပူဇော်မိရင်မိမေက မဖြစ်ပါဘူးသမီးရဲ့မိသမီးလေးရသူများရည်နဲ့မတူဘူးလေသမီးရသူများလိုကျမ်းမာတာမဟုတ်ဘူးခရီးသွားရင်တခုခုဖြစ်မှာဆိုလိုပါသမီးတငယ်ချင်းတွေကသမီးယောဂါအကြောင်းတေးသေးချာချာမသိဘူးလေဆေးကုသားဖို့အချိန်မီဆေးရုံသွားရမှာလို့ပါလို့လေဖြစ်လာနိုင်တာပဲမိမေရောဖေဖေပါမှုန်ရွှေကြီးတငယ်ချင်းတွေနဲ့ခရီးထွက်ခြင်းနဲ့ပူဇော်တိုင်းညင်းပယ်တတ်တာကြောင့်လက်လျှော့ခဲ့ရတယ် မေမေဖေဖေတို့ပြောတာလဲမမားတာကြောင့်မှုန်ရွှေကြီးဆက်မပြောနိုင်တော့မွေးရပါနှလုံးရောဂါကြောင့်
Mongshuijile, tenge jine ne kayi twa jine senda. Cho ne ne yara, tu tata pawe. Tawa me akutalo, mongshuiji diya. Tenge jine ne kayi twa jine senda. Bien biyin bien biya laare. Tami te twa ele te twa bzi. Ma te gien tenge jine ne te kao lak, twa jine lo ba no. So viro kana kana puza laaro. Mongshuiji pipi ne mimi, mani taro wau. Taniya pongpwe ne chen, lain po ma. Piesi ya sore. Lureye senda piesi pe chen de. Ludo shen pyo ya yin. Pawa kuga ni lureye senda go. Akaunso lo saan pi ba me. Win saan ga malo ba so. Talara tui lai de. Peiye, miro. Tamile senda o da piesi pe chen no re shen. Miya piesi pe ra ro hok bawi. Tami chan ma yiya po ye ji re ma la. Tu dengye jinniya tamile de kuku piin. Lau da ma ma ho bu le. Mongshui yi pipi sa ga jau. Ammi pite te la mi ga. Tu pong li puen lai de. Lain wo ma tu shari pos li dui ro. Tu khen pongo piya bi. Di ma dui la pi. Pye si ya are. Pachi lai pao. Mongshui yi api ga. Tu sa ni ten la mi piya ni de fong po ga pos ko pa bi. Pa le mi. Pye si ya. Tamile sana o gu nyi nai me ten lo la. Anezo no piesi ya apwesi dwabi. Taimin ji makaun la lu ba. Trela miro sa ni maunan taimin cha biro. Piesi ya yungan un la ghe jari. O uro bjore tapo a. Uye tamiyo. Tu dange jine ne kayi twapo. Kwen piu jine lu bjora la. Ta so jino ruwa palo lobe si jine u. Minta tinga. Mongshui yi api go mi lai de. Biro. Mongshui yi ye mi ba ri go. Jinaro pwe ya u ta mi tinge jini ka yi twa de ni ya. Lai twa pe ya ma la bia. Ho ba re. Ay lo lo yun kao ma la lo tai me na ba. Palo lo ya ma le sura saun pya lo mata na yun pya ni lo ba ta ro ye. Ta mi sa na o le di de ka. Pya bi jin lo ba kwe. Tuka u ne min ta de no ga. Jinaro pwe re ma siya wen ne tu na piu siya ma re pa ba re. Mengkali siyawa ne mengkali tu na biu te yao lao to, te bilu ya baare bia. Udamiya bheke yi zin toabu si zin ta le bia. Tenghe jien penne yao ne toa ma le sura ye. Adi jia piu buro lu baare. Ta ma jenoro pwe ka si zin bivu ye. Ke yi zin toa gong jia siye go le toa piya ma mo lu ba. Taro da miro u piu bia ba me. Tamiya chong ta toa jine piu baare. Tami tenghe jien tong yao ba. Ka ngā bō nē kā yī sī yī sā sī yī tēkō sī yī gō. Ūrō bē tāwīn jū bārī. Tōng lī yā lā bāmpī kā yī ā jā mē lū sīn sā mī rī. Mōng shui yī apī gā bōng bōng lī lēn bīo bārī. Pī sī yā yī rūtī yā mē nī jā mīn tāt tīng gā. Ō dārā ūtā bō bā. Ūrō bā gā gōng jā sī yī bē yō mā bē. Kā sī zīn bē mē. Hō tē tēkō sī yī yī. Jinnārū pē gā siyā wē nē tū nā bīu siyā mā. Deku si yin ni saas yi guro. Apwe ka gong cha khan ma me. Lu ame si waari le apwe ka taawin shu baare. Oh, moho da. Tami le ki yi zin duwa uro gong taawin shu ba me. Uro a lailo mi ya u le. Uro goza saun shao bire taaro tami ro. Jezu di ma song ma u. Ta so uro a sen bie me ya go jo bio lai ba. Jinaro a gong si zin ta ba me bia. Pye si ya ka ap dien. Mongshui yi api ne ammi, si le po ba lan san toa ro re. En yao to mongshui yi go, api ne ammi ro ga da le zi, pye zi ya yi si zin piyo piya lai ta, ta mi le mien na wien ba toa ra be. Ta ke la mimi? Aho la pipi? Ta so ta mi ta ngay jenin ne atu ki yi toa lu ya bi po no? Piyo lai ta pipi ro mimi ro ye. Ta mi le piyo ni ra ji bi, ten la mi ro mao na le ji nu ya ba re. Ten la mi ga, Tawe me tami ta aayi ro shang matwa au no? Tami ne atu lai me tau ta saka, na tawa me no? Si le mamman tao tami. Pye zi ya apwe o, ta yen na ya duin kayi toa bo asin pi me ya, juwi pyo lai me. Ti jare tami ya ni gao au ni ma pye ma. Si cha me me, tami kurao ni do do gao ni bi. Kulo kayi toa me suro po ni gao na bi po me me. Mumu san.
Kimye une, wewe kendozi pongsa pyo lai do. Tange jinni ga, hee so bi, pyo bi ore ata, di la mi rao cha la yaare. Nao tong ye a cha, mong shui hi le a do pyo ni baare. Piesi ya lumu prahita apwe, founder, tukha u ye a go bai ne, prado ka le wa ma, piesi ya apwe we, wewe la, momo go, Dr. Dira, Mong Shui Yi Nei Teng Yeh Jien Tong Yak, A Long Tete Chua Chua Nei Bawe. Ka Nao Pai Ma, Mong Shui Yi Nei Teng Yeh Jien Tong Yak, Dr. Dira Yeh Ko, Chi U Maung Ga, Ka Maung Dei, Wee Wee La Ga, A Chi Gan Tu Na Piu Tin Dan Da Pi Da Le. Ka U Pi Pi Jien Maung Lai, Na Lai Nei. Jien Gong Wa Ma Na Chua La Re Ka, Nyan Ni Sao Long Ma, Chang Ta Gan Ji U Yau Ba Re. Po Gien Lo Cha Lu Yeh, Piesi ya pwe wen de yao ye, sui miu bai hotel pye lo, na khan lo jani ya pye de. Bien le go dwe lai da ne, mong shui yi li min na wen pa ji lien dwa ba re. Mama di ra ro jesu di ma re, piesi ya ma ma gu nyi, ni ma chang tao yang ma ma ho do u. Amma ro a le da suan tam ya gu nyi nai na li u gu nyi ra ba ni ma li ye. Ni lo gao yin la, ni ma gao yin cha chen pyo no. Momo go a, Mong Shui Yi Min Na Li Ji Bi Pyo Lai Do. Mong Shui Yi Ga, Chi Sa Pwe Pyong Pya Lai Bi. Ma Li Ni Lu Gao Ma Re Ma Ma Yi. Si Le Lan San Lu Le Po Ba, Ata Le Wa Wa Shu Ya Ni. Ho, Lu O Palo Ji Lin Po Ba Lan San Dwa Le Su Ra. Pyong Pan Pya Da Ang Ba Be Ma Ma Ro Ye. Mong Shui Yi Li Mi Ya Ra Ni. Tu Palo Pyo Ni Ra Le Su Ra, Ma Lu Rao Ya Re. A Pyan Tin Sa Nga Kali Da Gang Lu. Mu bo gu miu miu jua jua ne piang tan do mu lu. Pu buin sa bangali, a suan gong buin do mu lu han piang ni ra ne, du ne di do ne. Mong shui yi de nghe jen di yao ga, mong shui yi bio ni de bongo, video yai ni do ra ave. Mo sa yi, ti video liu di cha yai no, mong mshi roi de ne, ngaru de nghe jen, mong shui yi di ya. De nghe jen ni ne di lu bio ghe u re su ra, ma dan din bie doa ra bo. Pa ye ma ho bu, mong shui yi ye yi yi mo mo piyo piyo shun shun, pwen nwe piyo lai da piy bie me. Deng ye jen ni si te, ning ne ni yao khan sa dwa ya re. He, shui mo wa ro le, si piyo si jen lo ki yi chua la le, alo wan ne siya gao ne si ka re ma piyo ba ne la. Mong shui yi deng ye jen kem ye u ga, yin na ma gao be piyo lai do, piy si ya ga doktor di ra ga le. อีกว่าพี่เจ้าเนี่ยสิรินาเนี่ยที่คิดอยู่สิ่งยามเลวบ้าถ้าเจ้าสิ่งนี้เสียสิ่งมั่วเสียริขนาดเป็นเพื่อบีเพราะว่าหมอต้องการให้กูเป็นเช็คการจะยึดเอเยี่ยมมาจะมาอีกตัวน้าอยู่เป็นพี่เราไปจุ้ยอยู่บีพี่พี่ป้าป้าเนี่ยจ้าเนาะเจ้าจะตีอะไรสักเจ้ามองช่วยยี่ก้าสักอาพี่กูไปพี่อะไรจ้าบ้าเก็บไว้ตั้งยังจะโน้มใจมาพี่เราบ้าอู้เลยเก๋จะนับบีละ อารมณ์ยังน่ะแต่เส้นล้านเนี่ยเว้นปานตัวบาร์เลยแบงก์โลตะคู่ลงงาโลยาโรปุ่นเส้นปีตัวบาร์เลยช่วยกันมุมมุกไม่สวยเองก็ทำให้เห็นเฉพาะเส้นปีทาราจ้ามันน่าสาเนี่ยเลยสาเนี่ยสาอาเชนเดย์อาเชนแม่แม่ลาบูราจ้าเส้นปีนี้บาร์เลยมันน่าเนี่ยกันเส้นมาแล้วชาวจ้ายี่กูจ้าเนี่ยเปลี่ยนใจรำยามคลิ้งเงี้ยลีรีลูบาร์เลย มันน่าจะขานี่เลยจะขาเนี่ยไม่มีจะขาหรอกมองช่วยยาตุ๊บพี่พี่ไม่มีสิผมสั่งลุนี่บาร์เลยพี่พี่ไม่มีจ้าและสั่งด้วยเบี้ยช่างตาแกงจีด้วยจังกูเบี้ยเบี้ยยาระมันมองไหนมาเป็นไหนมาเบี้ยช่างตาเปลี่ยนยาบีตลาดในยันนั่นเสียจ้ามามองช่วยยี่ลิตรยาดูประวัติการทุกความตัวบาร์เลยตัวเมียเนี่ยเพิ่งก้าพี่สิยาอยู่งานกูลาบี พี่สิยาพูดเรื่องนี้แต่ไม่ก็ยิ่งรู้กูดูแลอยู่บ้างเลยเมื่อเย็นรู้ด้วยสิจ้าเนี่ยแต่ไม่เลยเนาะสงสารนะกูพี่สิเปล่าอย่าลูกจีนนัดเดินสักพี่สิยาพูดกูเลยเจ้าสุดเดินสักสูนีบ้างเลยมองช่วยยี่ตั้งยังเช่นนี้อ่ะรอมาเกลือมีลาบายแล้วก็ช่างตากันจีมามองช่วยยี่เลยพี่ช่วยมิวตูนี่เรื่องวิดีโอไฟล์เลยเพียงที่ยิ่ง ใช่งูนี่จะบาร์เรย์ทีนี้อะไรมาเราจะมาเคลียร์เรื่องวิธีตาทาร์เร
နောက်ဆုံးအိမ်မက်ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်လေးကတော့ပြီးဆုံးသွားပါပြီရှင်။ခွန်ရှားတို့နောက်ထပ်အပိုင်းတွေမှာပြန်လည်ဆုံတွေ့ကြမယ်နော်။